ดาราศาสตร์2023ថ្ងៃនេះយើងតមេរៀនអំពីតារាសាស្ត្រថ្ងៃមុនបន្តិចយើងមានយើងបានរៀនពីវីដេអូទី1និងវីដេओ ទី2ឥឡូវនេះយើងចូលវីដេអូទី3ប៉ុនវីដេអូទី3នេះខ្ញុំចង់និយាយអំពីការលើកជាការឧទាហរណ៍ការក្បួនប្រាក់ក្បួនតារាសាស្ត្រ នៅក្នុងឆ្នាំ2023មានបងប្អូនយើងម្នាក់នោះគាត់មិននឹងថាគាត់អាយុប៉ុន្មានទេប៉ុនខ្ញុំហៅគាត់បងតិចចុះគាត់សួរខ្ញុំអំពីក្បួនតារាសាស្ត្រនឹងប្រើលើអ្វីលក្ខណៈបានផលលើអ្វីតាមពិតក្បួនតារាសាស្ត្រយើងប្រើបានផល ប៉ុន្តែมันខ្លាំងឬតិចអាស្រ័យយើងរូបបបបញ្ចូលជាមួយក្បួនដតេដតេផ្សេងទៀតខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយត្រង់ថាខែវស្សានៅពេលដែលរដូវវស្សាចូលមកដល់ប្រសិនជាយើងមិនបានប្រយ័ត្នខ្លួនយើងអត់ចាប់អារម្មណ៍យើងនឹងអាចកើតជំងឺគ្រុនក្តៅផ្ដាសាយ ដែលសារតែតែនឹងការស្ថិរតែបើយើងដឹងមុនយើងបានត្រៀមតែទៅនឹងដូចជាខែរដូវរងារដូវរំហើយឬតែមានខ្យល់បក់ខ្យល់តិចមកវាជើងអីបើសិនជាយើងមិនបានដឹងមុនយើងអាចកើតជំងឺផ្ដាសាយឬក៏ឈឺក្បាលហូហៀសបោអីជាដើមតែបើយើងដឹងមុនយើងមានការការពារយើងអាចនឹងមិនមានបញ្ហាអីទេក្បួនតារាសាស្ត្រដូចគ្នាបើសិនបើជាយើង បានយល់អំពីក្បួនតារាសាស្ត្រយើងអាចដឹងថាតើហេតុភេទអីខ្លះដែលយើងនឹងត្រូវកាត់ឡើងជួបអញ្ចឹងយើងអាចបង្កើតការទុកមុនហើយយើងអាចប្រើបានជាច្រើនដូចជាតើទៅនឹងការបោកបុកគ្រឹះការសាងសង់សំណង់អគារការដ្ឋានឬការធ្វើដំណើរចេញនិវេចរឬក៏តើទៅនឹងការស្វែងដំខួងអីផ្សេងៗថាតើវាមានសិលឬក៏ហេងប៉ុណ្ណា បើខ្មែរយើងអាចប្រើក្បួនតារាសាស្ត្រផ្សំជាមួយនឹងក្បួនប្រពៃណីខ្មែរបើយើងបានហើយយើងមករយៈនេះយើងឃើញតើទៅនឹងក្បួនតម្រាចិនគឺភាគច្រើនយើងឃើញចិនសែមួយចំនួនគាត់តែងតែយកប្រើក្បួនតារាសាស្ត្រគាត់បោកបញ្ចូលជាមួយប៉ាជឺបោកជាមួយនឹងធាតុ ទាំង 5 គាត់តែងតែបោកបញ្ចូលតើទៅនឹងមានក្បួនអ៊ីជីងក្បួនអីនៅក្នុងនឹងផ្សំនៅក្នុងនឹងឬក៏ភ្នំទាំង 24 ឬជាដើមអីចឹងទៅអញ្ចឹងវាឥទ្ធិពលវាខ្លាំងប៉ុណ្ណាវាអាស្រ័យលើការផ្សំដោយបងប្អូនប៉ារ៉ាចឹង បត្រឹមតែក្តៅខ្លួនជិះក្បាលមុំយើងដាក់ទៅធូរតែបើសិនជាប៉ារ៉ាផ្សំជាមួយនឹងថ្នាំមួយចំនួនផ្សេងទៀតអូខេប៉ារ៉ាមានឥទ្ធិពលអាចជួយឲ្យជំងឺរបស់យើងធូរឆាប់ស្បើយស្រួលល្អដារ៉ាសាស្ត្រដូចគ្នានឹងឯងឥឡូវយើងចូលមេរៀនរបស់យើងដើម្បីធ្វើជាការឧទាហរណ៍នេះទម្រង់នៃក្បួនតារាសាស្ត្រ នៅក្នុងឆ្នាំ2023ហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលមើលហើយអាចចុច like subscribe ឬក៏ share ចែករំលែកបងប្អូនយើងពួកខ្ញុំនៅជូនបងប្អូនចឹងជួនកាល account របស់ខ្ញុំជួនកាលតិចតិចឬខូចឬយ៉ាងមិនទេខ្ញុំមិនហ៊ានធានាចឹងបងប្អូនដែលចង់សិក្សារៀនសូត្រអាចចែករំលែកដើម្បីយល់ដឹងទៅអស់គ្នាចឹងនេះជាទម្រង់រូបនៃតារាសាស្ត្រនៃ គូចរនៃតារាសាស្ត្រឆ្នាំ2023ប្រចាំឆ្នាំយើងគិតនៅប្រចាំឆ្នាំនៅប្រចាំខែនៅប្រចាំថ្ងៃយើងគិតរហូតដល់តើទៅនឹងម៉ោងទៅទៀតថាតើម៉ោងនឹងវាផ្សំយ៉ាងម៉េចទៅទៀតអញ្ចឹងជារួមឆ្នាំ2023ឆ្នាំឆ្នាំថោះអញ្ចឹងឆ្នាំថោះតើឆ្នាំថោះជាធាតុឈើអញ្ចឹងតារាសាស្ត្រឆ្នាំ2023 វិចារយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងឆ្នាំ2023ក្នុងតារាសាស្ត្រនេះបញ្ជាក់ឲ្យឃើញយើងឃើញថាទិសដែលល្អជាងគេមានទិសខាងត្បូងបាទនេះទិសលេខ 8 អញ្ចឹងបងប្អូនមើលអត្ថន័យខ្ញុំដែលថាខ្ញុំគូនៅក្នុងនោះដើម្បីបងប្អូនបានមើលហើយចូលទៅមើលខ្ញុំរៀបរាប់អំពីវីដេអូមុនបានបងប្អូនចាប់យល់ជាងខ្ញុំអត់បានវែកញែកបន្តទៀតទេតារាសាស្ត្រនេះមួយមានន័យថាម៉េច
chẳng chẳng bị bọn phải bấy tư khẩn tập bồn chứ tư hên khăn kiên kì xâm rạp tư khẩn tập bồn xâm chung này để tư đà miền bị bạch chông rưu cô tư đà miền cru cứ tư khẩn lệch bà nâng tư mực nâng tư khẳng cao nâng cao bất mình bảo nhá bất tái to tái miên đà ra xa lịch bì cho chỗ đà ra xa chồng ngư cho chức ai miên chung ngư ai chư chư bì xe nè đà cà chân nằm rạc ca cà nà cà chân thọ chư đàm rớt con nè đà cà khai bì khai bay nâng cà khai bóng buồn bà này chuyện cô bị giật và nhà cát mau với nhà cát mau rồi viên mong pram tâm mong bầm pal nâng nhà cát rồi viên mong pram tâm mong bầm pal giúp được nè bà pram prắc đã bầm pal prắc pram lưng ít đã bầm pal lưng ít giúp được nè bà chứng đà ra xa bằng con khỉ nhé lấy như mơ đà ra xa lấy mồi hay khang bây giờ bằng vốn từ khang lớ cứ chỉ từ khang trường ba niềm pi tam chấp bắp phù cố cứ khang lớ cứ chỉ từ ở chia sẻ khi em trong phèn từ khang lớ cứ chỉ từ khang tập bông khi em chia sẻ này sẽ làm này nâng bằng vốn được không có vốn là ra sao cứ từ khang lớ cứ chỉ từ khang tập bông bà ok tư khẳng cao cứ chỉ tư khẳng trường ok chăm lục tạm cười chăm lục niệm mối sẵn bà có mọi chả lắm bà dương khó hông bì bê dương này dương riêng bì bố cố tư khẳng lớn cứ tư khẳng trường tư khẳng cao cứ chỉ tư khẳng tập bộ bà đá nước nông riêng bì bố nở là sẵn bà bố trí chăm chăng tạm rộng cứ tư khẳng cao cứ chỉ tư khẳng trường xong rồi chạy vào đồng tiền bà dương riêng vì sẽ là vì bà khu phụ cô bà dương riêng tu tới cứ khẳng chương cứ khẳng lờ phần ta dương riêng trong đi cứ khẳng chương cứ nó khẳng cao trong bà bọn tôi chạm thật bộ nó ra xa dương đi dự vì lỡ cứ khẳng thật bộ chân dương dị cái này chân đi từ khẳng thật bộ bộ chương lách từ khẳng lách chương từ khẳng chương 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 cát từ hàng cát cát chương từ bồn bà ní cứ dương tràn niệm vì từ buồn từ phẩm bày vì mình từ một hơi buồn từ mình từ là hồ đó cái rõ và năng tăng của buồn niệm vì khôi thế thế đâu bà chẳng được không chấm nói ní dương dương bị đà ra xa lý mùi mà mùn nếu bị chẳng tư khẳng này cứ tư khẳng tập bộ chẳng tư khẳng tập bộ lõ mình khẳng tập bộ chương khẳng lạch xong chia sẻ khẳng tập bộ chương khẳng lạch chẳng bị bọn hợp hệ bấy lõ chứ tư tay lõ nú bà lõ nú chưa bị xe nó cứ cả hai thật tư mở mè bà chẳng bọn bộ đồng bày đang thật tư mở mè rõ bị trầm nắp bọn bộ xong tư mơ bị tạo môn đồng bày có mọi dịt dù chẳng tư mà mẹ cứ lo chẳng hạn tập bông cứ mình bên bà nhà thế hay chẳng tiếc bà bông phổ đầm mình tư hạn tập bông chưa hạn lấy chỉ nằm bị bòn mà phải bấy ai lo bà xa bà hôm nay ở tư hạn lấy chỉ tư đà ra xa lấy bầm môi đà ra xa này đà ra xa lấy môi từ khẳng tập bông chương khẳng lấy ní cứ đà ra xa lấy môi tại tầng ca lũ đô ca thua đầm na ca tầm nẹ tầm non rưu cô cầm xa đấy là nâng còn mình được lòng nâng này từ khẳng lấy đà ra xa lấy bầm môi bánh đá để xa từ khẳng lấy chân nằm vì bọn nó phải bấy chỉ tư chỉ trong nó không tư rõ ca chẳng bất sân thì dương thua ấy mối bộc rực sáng sáng rửa ấy mối ok anh đang dương trở rửa vì liệu bạn o bộ ấy từ khẩn lấy với ai bẻ bọn nâng ca đầy rừng cái đầy cái đàn rừng bà nhá rừng bà đăng bà đo rừng cái ấy bất sân thì mình cả làng tay bất sân thì dương chạy riêng chóm à bà nhá ấy thế anh đang lại kì mình chạy có bốn cái ai riêng tốt anh mình cả làng bà nhá thế mối tiết ở từ khẩn lấy chương hành chương chia tư đã ra xa lấy bà tư đà ra xa lấy bà rám tâm bất vì mình thì tư
cụ thể bọn ta đã xa đã ra xa lấy bàm cho mó cứ ai miền bánh hà và ai miền bánh hà cả bằng bẹ cả xài cách cả nghề ở rực ấy ảnh ứng dưỡng xong bây giờ rồi anh chúng ta đã tức hàng chương cho nằm bị bọn nó phải bay lọ đã ra xa lấy bàm bồn khá hàn viên vây cho này bật đất và ca nghề ok lọ bà xa đó tức hàng chương chiên khẳng ca đã ra xa lấy bằng bờ cho chỗ vì mình chỉ từ trong tế bằng tay còn đã ra xa lấy bằng bờ chẳng dừng thuở ấy đã xong bởi vì nhật vì anh từ khẳng ca tệ tân năng đã ra xa từ ní lấy bằng bờ lý bờ sân chỉ dừng thuở ấy mình xử ai mình chào cho tệ này nè nè từ ní nó là mình bị bắt mình chào cho tệ đấy chúng này từ khẳng ca từ tập khẳng ca mình chỉ từ đại miền cù thể vấn đề đã ra sao để bị trôi trôi chứng đã cả chín năm rồi cả nửa chín năm thọ cù prong bảy giạt bảy sân bảy giờ giờ nửa tiệp từ khẳng ca ai miền bảy hà miền trung mư miền chư đồng cát bảy sân bảy giờ thua với mỗi đá mình bàn bây giờ tại vì sân này giờ miền bề bề trầm trắc ở bảy hà thì và chúng này từ khẳng tu bông khẳng ca khẳng tu bông chưa khẳng ca đi đã ra sao đi bày mình bên chữ tư đều miền cù tiếp bàn tay chữ đã ra sao bị bạt trò trồ trong bữa sân chỉ kịch càng nghe dân thường mình số ai miền bị bạt ai miền bành ha đang xét cả lạng chứng sự thả lỡ bởi dưỡng đăng thả ok thằng bông lo khẳng bông chương hàng lệch lo khẳng lệch mình sợ lo khẳng lệch chương hàng chương mình sợ lo từ khẳng chương lo chương chương ca mình sợ lo khẳng ca đấy mình sợ lo ai thả bản thả thả ai thả mặt chung bởi dân thì từ cần những ta dân những thằng chương dương cụ thủ dưỡng mệnh ta bất cứ miên cơ bôn cứ miên tịch nịch trong cả cái bà kỳ tịch nịch thực hành tập bộ đã ra xa lệ phòng bài ní tại dân cụ cái đã rộng hiệp mệnh đồng bài ở căn ta hình căn ta miên liệp căn ta miên chục căn ta trọc xâm bạc lôi cá hồ chồ hay chân dân cái đã rộng mệnh anh ấy đi dịch tùm rộng tiệt dương dân á lúc nhóm ưu tổ hợp mụy bởi sinh đi tiệt dương ba tập bốn đã ra xa lệch bộ bởi cho chồng một tiệt đã ra xa lệch bộ mối nơi khăn lệch tiệt đã ra xa lệch đã ra xa lệch bí nơi khăn cả đã ra xa lệch bộ bốn nơi khăn nơi khảo bộ tiệt ai chừng tử ai nắng đi tùm rộng nông tiệt dương rước không bộ tốt bởi dương có được tùm rộng bộ nâng đề bên tay bởi sinh đi dương đăng trong bản năng dương chương từ dù ở bàn chân cho nâng thịt thịt để xa cực bồn khắc cho bàn bằng riêng cho nâng bà chạp đoàn bà khắc là nước rộng nâng khi ông ưu thư hồ mùi ưu thư hồ thần ở cả chân nâng bà kà nâng cả chân nâng bà kà chẳng bà xanh dự cột nữ tiệm bà thật lệch rước cơ cột nữ tiệm bà tất cả chứng bất kỳ mạnh xa dễ lo thì cách càng nghiệp bọc gọt chứng chân làm ní gọt nơi trở về giác nạ cả trăm rực cá nâng chi bí xe rực cá hay nâng ai thao mà thích cứ tiệm bài thật khác nâng tiệm bài thật lại cứ mình miền mình lo thì ai miền bài nhà bây giờ bị tràn rước xâm rộng nạ cắt khai bấy nâng cắt khai phẩm buồn anh nâng đi khả nâng những ai kết đo mọng đi khả thiệt anh nâng xâm rộng bí bọn nạp bấy chẳng có ai tận được tiệm bài thật bông ok với bốn con ai lo chả rằng nhưng chưa chấm được tìm chấm được mũi tiết có ai cài các ba đồng này có ai cài các ba đồng này có ai kinh bài thật bông rồi ai chẳng thử và đây một thủy tế việc khẳng chẳng dừng bởi ai chẳng ấy kết hợp với một thủy tế năng của ấy một thủy tế đôi chỉ một dường đôi khi đã mùi tiết bị dương chế khuôn trong dương ai mưu đỏ bật tê thiết ưu tử hò chắc là nè khăn tụ bộ ưu tử hò đà ra xe lệ mùi khăn tụ ông chương lại cứ chỉ tư khang bay khang krong bò xe nụ khang ai tha khang cập bột khang ấy rưu cầu bay tự khang xa rai mòl rinh tự khang nâng chắc ai dưới bàn thách chân nào bị bọn phải bấy đâm bọn tê xò đâm bọn cầm xa đâm bọn tu xa nạ cách cứ bốc rinh tự khang bà xe nụ chỉ cổ rưu có bọn đông ai tự khang nâng rưu bà chân chỉ đâm bọn nâng cứ ai rinh tự khang nâng nước tức bà rưu tư rưu đọc đọc khang cập bột khang ấy cứ rinh tự khang nâng được xin đại bà nếu chứ ai rồi nhầm pi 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 tê
ai rin chẳng bàn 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 đặt thiện và hãy lấy thứ bay hàng chương đi ô thơ bay khẳng lệch bay khẳng lệch ok bay khẳng lệch từ bay khẳng nào bay khẳng lệch hàng chương khẳng lệch ai từ bay khẳng cọp bông chân năng khẳng cọp bông chân năng bay khẳng bạt bông bay khẳng bông và bạt bông khẳng bông sắt khẳng chỉ đèn chị đèn thầy ok chương bài khẩn đi ai giờ bà sân chỉ cái ca nghe mà chị nuốt ai nâng tư bà sân bài chị dương bà hai tay bà sân đi dương bà giác có mình chụp ảnh hạ đã rình được ca nghe bà bài khẩn chương ok khẩn chương đã ra xa lệch bằng bốn chương bà hai chị ai bà hai chị ai lịch lưu cho đàn tệ tơ nâng ca đã cầm đợt chân này bật đợt ca rô cơ rơ ca bằng hành thuế đầy ca bằng hành phí xe mặt đập hiệp bài tự khang mình đồn cử ri khang rơi tàn nạc cử ri khang bài khang sửng trai rưu bà vỉ hê rưu ai chân tờ anh đang cứ bài khẳng năng rước có bị ai rung tới chia chân niên chiêng chiêng ai ai tới khang xìm rượu phong đài anh đang bài khẳng năng ta bà sân dưới ai đi liên tục bùng thông bài xem rượu rưu bà chân nôn ai cầm ai miên bánh hà tích tui bà sân bài dân khả miên nghe mình bây giờ ta bất vì mình mến ao dù tha trâu mà rơi bởi rơi mình tệ anh ấy chỉ có bốn bình ta biết là nếu không nông bà sân dưới miên chúng ta sẽ thả cả láng tay không cả đẹp chồng không cả thứ ba chia lõ ba chia dương bàn phong bảy giờ tràn ưu thọ tha đầm bòn khá dương mực khinh tham mình sợ lõ tai chung cả đẹp chồng cả đặc nom cả thứ miền cả đẹp chồng đầy smart đầy smart đẹp hiệp phú có admin ở vậy chỉ cả làng chưa bao nhà vậy cả làng này bà nâng sầm chia sải phong ba nếu như dương như em bị chuẩn bị khác là tại phần đó tại bởi vì bị tè được khi em bị chạy chẳng một cứ khi em bị chạy này cứ chạy em bị mất vị tè lấy không chỉ năng bị bỏ nó phải bay chẳng bị bỏ nó phải bay nên để tè bài từ bông lọ khăn những cái hay tè bài thị trường bắt đầu mới tè bài thị trường hay bắt đầu mới bông trường lệch ok ba sẽ trở lọ thế bờ bực hay ta bớt chấm bây giờ chuyện bằng bọn thợ bớt xanh này dương mực khi dùng nào mới mình lỏ u thọ thật đà ra xả lấy pram cho này đi ai miền bài nhà ai miền bị bắt bắt ta bớt xanh đi cái chế cài prai cái chế riệp chòm tập tài cả đề cò cả sầm ạt cái ok bài nhà nó có mình cả là này chẳng nhung bây giờ đà ra xa lấy bẩm bấy đà ra xa lối nước tiệp bài thực tố đà ra xa tại tầng ca thu đồng này tầm nạ tầm lòng sụp bọn hợp hiếp ca rực xì ca chuỗi đấu anh ấy có tiệp bài thực tố chương hình khẳng lấy cổ bà xa tiệp khẳng lấy ok còn là còn mình từ sống bà xa bà xanh thì có trẻ riêng chẳng có nơi ta mình xuất miền hôm nay là ó tất tiệp bài thực bà ta bà xanh thì có riêng chóng ai nhìn phải nhà được nè bà nâng sống khát được nâng lại trẻ riêng chóng lấy chương chương lấy chương chương là sang lấy pram và thì đã sang lấy pram bà xanh bà gì dương trẻ riêng chóng ok vì ai đã đồng lại cá ta bà xanh thì dương mình ca sang xong ca riêng chóng thua vậy đã mình xong rốt ok vì ai cả lăng nước bà nhà dạy dạy thay tiệp bài thực chương hẹn cả rực xì cả chuyển đấu cả lộ đấu cả cầm đất này đất cả bằng cả trước có cả đại chi vật cam chấm đuôi chi sinh sinh đất khang chương chương khang cá đã ra xe ra cầm bớt miền tiếp tục miền bị bắt tại từ nâng ok cả nghĩ khắp bên sân dương thưa đây mình bị dắt với ai tại từ nâng miền bị bắt ai đấy cả rồi còn miền cả lui cái khắp bên sân đã ra xa lệ bay rồi lấy bám cho chơi mau chấm muối đã ra xa lấy từ khẳng cáo ra xa lấy phí để tăng dùng ngữ dự ai miễn chứ ta bị xếch nẹ để chứ dân cư nẹ ca cho năm rạc ca nâng sang thọ chỉ bị xếch hay nâng nẹ ca cho năm cát khai bấy nâng cát khai phẩm buồn để dân cư bộ giật nâng ra xa lấy bấy bị bát bà xanh chỉ bị bát nấy lấy pram bà chăm khai cho mò lấy pram tiết được cho lên phân hay chỉ bị xếch chăm khai bấy nâng chăm khai phẩm buồn ok ai mà nó mũi tiết dương dương mưu từ tiết thà về cái dương mưu chẳng mẹn ta dương mưu tiết về cái dương mưu ta đã ra xa mình lọ rồi ưu thua ta đã ra xa lệch bay rư lệch pram lệch bay rư lệch pram bông nửa lệch bẩn chẳng nửa bê ta khai na đã ra xa bà chạm khai vì mau chùm mùi cho chùm mùi tiết chẳng
Bà sân anh đang khiêm tờ dưỡng đánh một trăm khai tiết khai tăng đọc bí nướng ta đã ra xa na cho cho và ta bị bọn đọc hơi bây chứ tư tư chả ăn miên bảnh ha chả ăn miên chùm lô chả ăn miên miên chùm mưu thôn đã bị bà sợi sẵn rồi có miên bị bạc ấy chả ăn phê chả ăn được nông khai bấy nực nông khai bạm buồn vì khai nâng mần xa lọ tế bà mùi chứ khai chôn mùi chứ khai chồng chẳng vì khai ní cứ dự dưng trở về đập phòng bây giờ trên kế khăn xa rao bị bọn đập hơi bay bà chân trong cách thả nhằm trụ bọn này thì chó bà chân bọn bọn đi khi nhằm con bọn hành trụ mình nó bây ai comment để khẳng cảm đồng bây khi nhằm ai chạy đồng đại bàn hay ai chụp like subscribe đồng bây chạy đồng đại bà xa rao bọn này để chân sức xa khi nhằm chạy đồng đại bộ tổ.